na, kimsa ka te. Achaina te na. Tun achaina serial number 5. Proverb bung 31 chang 10 apat 25 chan, athum akai, numei jipha vahchoina. Chang 10, numei jiphatah kon akimudoh jou ding ham? Hitobang numei chu sana pahjem jouse sanga hoijo ahi. Chang 11, ajipan jong alungthimin amanu chu kisonnan aneijin, hijeh a chu ajipan phatchomna lhasam louhela anei ding ahi. Chang 12, hitobang numei hin ajipa chu thilpha abolpeh in, ahinkho lhum keijin ajipa setna abolpoi. Chang 13, samul le tupat aholjin, khutchim louvin patse abole. Chang 14, hitobang numei hi kiveina kongin nei tobang ahin, neh le chah jong gamla tahtah a konin ahin polut jie. Chang 15, ajan janin akithouvin a insung mite neh ding agonpeh in, insung nungah jouse jong toh ding apejie. Chang 16, lou mun khat aholjin achodoh jingjin, ama khutsoh mongmongin lengpi lei abolin ahi. Chang 17, atai akivei gahteh in thahat in apang jingin, abanjang teni aji gahteh jingjinge. Chang 18, hitobang numei hin akiveina anatoh hi thil phachom ahi, ti ahe jingin, jan teng jongle athaomei amit khapoi. Chang 19, akhut teni le muikong akisip lhap jingin, chule akhut tenin patkong kong atuh jingjinge. Chang 20, mi vaichate hunan akhut alhang jingin, angaicha umte jong akithopin ahu jinge. Chang 21, hitobang numei hin a insung dinga buh bang hung lhah ding jong agingpon, a insung mite abonchan ponsan vamlih in atomin hijeh chun alungmonge. Chang 22, hiche numei hin ama le ama din jong ponsil akikhonin, aponsil jong tupat ponnem le ponsan dup ahi. Chang 23, khopi kelkot phung jousea ajipa akihesoh keijin, gamsung upa ho lah a tou tengle min ahesoh keije. Chang 24, hitobang numei hin tupat ponnem akhonin akhon jou tengle akijoh jin, kivei miho henga jong kong gahkhao ajoh jin ahi. Chang 25, thahat le gunchihna hi hiche numei nodia aponsil tobang ahin, khonunga phat hung lhung ding chu anuisat thei e. Proverb bung 31 chang 10 apat 25 chan.